Паян Раҫҫейре культура ӗҫченӗсен кунӗ. Ҫак ятпа Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче уяв йӗркелерӗҫ. Юрӑ-ташӑпа савӑнма кӑна мар, ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерме те. Уявпа пӗрлех кунта Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министерствин анлӑ ларӑвӗ пулчӗ. Иртнӗ ҫулхи ҫитӗнӳсем курӑмлӑ. Культура учрежденисене юсама ҫӗнетме кӑна пӗлтӗр 300 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне ял тӑрӑхӗсенче 5 культура ҫурчӗ ҫӗкленӗ. Профессилле театрсене те манса кайман. Чӑваш ҫамрӑкӗсен театрне уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Хыснаран хывнӑ укҫа-тенкӗ ҫурта ҫӗнетме те, спектакльсем лартма та пулӑшнӑ. Ҫулталӑк тӑршшӗпех халӑх кӑмӑлне ҫӗклекен, унӑн ӑс-хакӑлне, чунне пуянлатакан ӗҫсем тунӑ культурӑра тӑрӑшакансем. Ҫулталӑк тӑршшӗпех халӑх кӑмӑлне ҫӗклекен, унӑн ӑс-хакӑлне, чунне пуянлатакан ӗҫсем тунӑ культурӑра тӑрӑшакансем республика тата Раҫҫей шайӗнчи 100 ытла чаплӑ пулӑм парнеленӗ вӗсем ҫынсене. Куллен тӑвакан пархатарлӑ ӗҫсене вара шутласа пӗтерме те ҫук. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев культура тытӑмӗнче вӑй хуракансене этемӗн туйӑмне вӑратнипе пӗрлех унӑн сывлӑхне те ырӑ витӗм кӳреҫҫӗ, терӗ. Эппин, вӗсен ӗҫне пулас ӑрусем те тивӗҫлипе хаклӗҫ.